Таһырдьа хаалаатыбыт. Бу Петров Афанасий Николаевич диэн үлэ тыыл бэтэрээнин дьиэтигэр уотугар кэлэн олоробут. Афанасий Николаевич 1929 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр Маймаҕа нэһилиэгэр Дьадыбааны кэргэнигэр төрөөбүтэ. Афанасий Николаевич, эн 70 сааскын туолбуккунан биһиги ветераннар нэһилиэк ветераннарын аатыттан истинник итиитик аҕардалыырбын көҥүллэ. Быһыыба. Афанасий Николаевич 37 сыллаахха Хатырык сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ уонна 1944 сыллаахха сэрии саҕана сэттис кылааһы бүтэрбитэ. Оттон билэргэ курдук сүрдээх халҕалаах кэмнэр этэ. Сэрии диэн сэрии, суот, кураан. Ол саҕана кини үөрэхтэн уурайан холкуоска үлэлии барбыта. Салгыы үөрэнэр кыаҕа суох буолан. Условие да суох буолан кини холкуоска дьэ холкуос үлэтигэр улахан дьону сэриигэ барбыт дьону солбуйан улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ сэрии саҕаланыаҕыттан да диэххэ ол курдук сэрии бүтүөр дылы үлэлээбит киһинэн буолар. Ол иһин даҕаны 1904 сыллаахха Афанасий Николаевыһы оччотооҕу кырдьык оҕолортон олох бэрт аҕыйах оҕо итинник наҕараада тиксэр этэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр килбиэннээх үлэтин иһин медалынан наҕараадаламмыта. Дьэ сэрии кэнниттэн кини норуот хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэриигэ эмиэ тэбис-тэҥҥэ күүһүн харыстаабакка үлэлэспитинэн барбыта. 48 сыллаахха сыллаахтан техникаҕа астан тракторист идэтин баһылаан холкуоска тракториһынан МТС тракториһа то есть МТС-ка МТС кадры тракториһынан үлэлээбитэ. Кэлин кылгас болдьохтоох курстары бүтэрэн баран комбайнер идэтин баһылаан комбайнерынан ити тракториһынан барыта уонна кэлин комбайнерынан даҕаны МТС-ка биир анаҕас сыллаах ылла үлэлээн кэлбитэ. Ол саҕана МТС холкуостары хааччыйар тэрилтэтэ ремонт үлэтинэн, сир үлэтинэн, ыһыы үлэтинэн, чэ МТС холкуостары барытын хааччыйан олорбута. Онон Афанасий Николаевич холкуостары кэрийэн тракторга даҕаны, комбайҥа даҕаны дьэ бу холкуос үлэтигэр элбэхтик үлэлээбит, мискиллибит киһи буолар. Техника оччолорго МТС бас билэр. Ону МТС-ка МТС бас билэр. Оройуон хаһаайыстыбаларыгар ону кэлэн натура пулаатаҕа диэн сир оҥоһуутунан оннук. Онтон дьэ биэһэн аҕыс сылтан МТС-тар уларыйан-тэлэрийэн ыртыыс буолан иҥинэн диэн этиэххэ наада. Биэһэн аҕыс сылтан 60 сылга дылы оройуоннааҕы сельхозинспекция легковой массыына шоферунан үлэлээбитэ, шофердаабыта. 60 бу төрөөбүт дойдутугар дьэ Максимов аатынан холкуоска бастаан дьэ договор быһыытынан икки сыл договордаһан үлэлии кэлбитэ. Ол гынан салгыы дьэ кини бу холкуоһугар төрөөбүт сиригэр постоянно депрессия барыла хаалан үлэлээбитэ. Бу холкуоска бастаан механигынан даҕаны, мастерскойга токарынан үлэлээбитэ. Ити гэннэ кэлин бу сопхуос буолбута гэннэ директора хаһаайыстыбаннай чааска холбуйааччынан уонна да атын араас үлэлэргэ үлэлээбитэ. Оннук буолбат да? Оннук. Афанасий Николаевич ити сылдьан элбэх рационализация этиилэри оҥорбута. От тиийиитэ буоллун, ити тоҕус тоҥуһуута буоллун, ити гэннэ атын даҕаны тиэхиньикэ үлэтигэр кыра-кыра уларытыылары киллэрбитэ оччотооҕу халта халта уонна оччотооҕу дьонунан улаханнык биһэрэм биһэрэм биһирэммитэ. Оннук. Так, итини таһынан Афанасий Николаевич бу үлэлээбит сылларын устатыгар техникаҕа дьэ уһуннук үлэлээтэ. Сүрүн күүһүн техникаҕа биэрдэ. Техника тракторга, массыынаҕа, комбайҥҥа, мастерскойга ол үлэлээбит сыллары дьэ элбэх каадыры ииттэ, үөрэттэ. Уонна бу нэһилиэккэ даҕаны, холкуоска даҕаны инньэ гынан каадыры иитиигэ техниканы баһылааҥҥа улахан үтүөлээх киһинэн буолар. Биэн сыллаах Афанасий Николаевич олоҕун аргыһынаан Прокопьева Мария Протопопова Протопопова Мария Павловналыын холбоһон ыал буолбуттара. Быйыл уже 49 сыла буолла. Анаһайын туолабыт. Анаһайын 49 сылларын туолаллар. Эһиил 2000 сылга кыһыл көмүс сыбайбыларын дьэ бэлэтиэхтэрэ. Онно тиийэбит дуо? Обязательно тиийэргит тиийэҕит чуолкай. Онон кинилэр бу уһун бириэмэҕэ дьоллоохтук олордулар бииргэ. Тоҕус оҕону төрөппүттэриттэн аҕыс оҕо хаалан дьэ кинилэр күүстэринэн иитиллэн, улаатан, үөрэнэн бары ыал буоллулар. Онон билигин элбэх сиэннээхтэр уонна даже хос сиэннэнэллэр. Афанасий Николаевичка бу уһун сылларга тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит сыралаах үлэтэ правительствонан үрдүктүк сыаналаммыттара. Ол курдук 41 сыллаахха 45 сылтан сылга дылы Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии килбиэннээх үлэтин иһин мэдээлинэн ити маалахтыбытын курдук түөрдэһэттэ аллаахы наградыламмыта. Кэлин Владимир Селенин 100 сааһыгар килбиэннээх үлэтин иһин үлэ ветерана медалынан уонна хас даҕаны юбилейнай медалларынан наҕарааламмыта. 1969 сыллаахха РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын социалистическай куоталаһыытын туйгуна знагынан наҕараадаламмыта. Үлэлээбит сылларыгар холкуос даҕаны, сопхуос даҕаны салалтатын, улуус, бу оройуон даҕаны салалтатын, кэнники мы биһиги улууспут баһылыгын Еделей почетнай грамотатынан кыайыы 4 Биһиникке то есть кэнники почетнай грамотанан наҕараадаламмытын кыайыы 52 сылыгар сибээстээн. Уонна дьэ Афанасий Николаевичка мин бу көрдөһүөм этэ, бэйэн олоххуттан дьэ быһа тардаҥҥын, үтүө түгэннэргиттэн, үтүө бэйэлэргиттэн бу көрөөччүлэргэ дьэ кыратык кэпсии түһэрэ. Дьэ, ааспыта Өрөбөт ол гынан олорбут олохпуттан да хайдах өйдөөн хаалар түгэннэр баарын бааллар. Өттө бу техникаҕа барар били анал чаас курдук эбит дуу, хайдах дуу. Оҕо эрдэхпиттэн техниканы бастаан сонургуу көрөр этим. Бастакы көрүү подзон тракторынан кэлэннэр манна 31 сыллаахха, 32 сыллаахха ити Атамай күөлүн үрдүгэр тыраахтарынан сир хомуйхо икки барыылаах булугу хосторон хоруттара сылдьалларын убайым батыһыннаран киллэрэн көрдөрбүтэ. Дьону көрүү, сөҕүү, махтайыы үрдээх үчүгэй дьэ бу бирилээн барылаан бу тардара улахана оччолорго да сүрдээх икки барыылаах булугу. олох тулуппакка тардар эбит этэ. Ону ол кэпсэтэллэр биир эрэ буолбатах, онно оччолорго трактор хаҥа кэлэһиллэр бириэмэтэ. Онно өссө кэпсэтэллэр этэ, хоҕуруу өссө бурдук хомуйан, ону бус астаан, сынньан астаан килиэп оҥорор техника баар үһү диэн. Онтукпут буоллаҕына ол үүнэн туох уборка хлеба диэни туохтууллар эбит быһыылаах переводтаан оччолорго оннук прямой смыслы хайыыллар эбит. Онто килиэп оҥорор техника баар үһү диэн. Оннук кэпсииллэрин өйдөөн хаалбыппын быһыылаах. Уонна бу билигин бу муоһа булуусата буолан турар сир ити бааһына этэ, остуолба бааһыната. Иннэ былыр эмиэ тыраахтарынан Порзо тыраахтар, Порзо буолбатах көлүөһүнэй тыраахтарынан состоро сылдьан самовяз диэн тиэхиникэннэн бурдугу быстараллар. Онтуктара түүтэҕи баайан баран эргичис гыннара түһэн баран сиргэ быраҕар. Дьэ туох да үрдээх эмиэ көрөллөр. Ол техника уһуннук үлэлээбэтэҕэ. Кэнники биричиинэтин билбиттэр быһыылаах. Ото били үрдүк үөһэ баҕайыттан эргичис күүскэ баҕайы быраҕар. Баайыллар мотовоһунан баайан барар. Онно ол туораҕа түһэн хаалар эбит. Онон кэнники уһуннук, уһуннук туттубатахтар. Ол техниканы туран ити ким Тааһа Лөксөөс диэни эһэрэ билэргэ. Ити ити тракторист этэ. Онон дьэ ол бу кыыс таас кыыс диэн ааттыыллар оччолорго эдэр бөҕө буоллаҕа. Ити примерно отут хас түөрт сылларга эбитэ дуу, биэс сылларга эбитэ дуу. Итирдик. Онон уопсайынан техникаҕа ыстыа уонна кэнники Маймаҕа барбыппыт кэнниттэн Маймаҕа иһэрин олоччу ымтыыс тыраахтарыыстара көрөллөр кэлэннэр хорутаан онно бурдук быстара бурдук сирин таҥастаан ыһан дьэ уонна севернай комбайнна хомуйалларын көрөр этим. Только дьэ ол сүрдээх сыыстаах баҕайытык хомуйаллар. Туох севернайын была просто молотилкалыыр уонна туох тары мэкилэлэри үүннэри холбуу кууллуулар этэ. Тугу гынан баран оччолорго туох буолла дии тута хомуйуу саҥа тарҕанан эрэр кэмэ. Үүнүү хайдах этэй дьонно? Үүнүүлэр Гектартан иһин хастыы кэлэр буолааччытай? Дьэ ити мин Балныыскай ахтыытын туохтуубун ааҕан турардаахпын. Примерно бу куруҥ маймаҕа куруҥун бааһына сыта сүүрбүс түһэнтинэр олох сэлиэнэй высший сорт сэлиэнэй кэллэ диэн ити ахтыытыгар суруйбутун бу аҕыйах ыллаата аахпытым былырыын да иллэрээ сылдьы. Только дьэ ол ону бу туохпар ылан хат көрөммүн туохтуом диэбитим да онно үчүгэй баҕайытык ол өссө үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэрэ диэн мин аҕабын эмиэ ахтыбыт этэ ити ким оҕонньору Таалай Сэмэнэ оҕонньору Сэмэн Дорофеевич Сэмэнэ оҕонньору эмиэ ахтыбыта бааһына харабыллара сүүһүнү кэлэрбэккэ дьабырааскыга бурдугу иһиэппэккэ дьонно сүрдээҕин бурдукка кыһаллан кэмнэр этилэр. Уонна бу аас Аҕа дойду сэриитэ аҕалынан аатта. Биэс оскуолаҕа сылдьар кэммитигэр мин төрдүһү бүтэрээппин эрэ кытта төрдүн биир сыллаахха бэһискэ киирэрбэр уже хайаах сэрии буолбут кэмигэр сылдьыбыппыт. Онно учууталларбыт өссө армия бырасылаабыттара. Онно ити биир ити оруобуна биир туохтаах Антон Григорьевич Никифоров диэн завуһунан үлэлээбит алгебраҕа эҥин үөрэтэр математик учуутал буолла ол сыл баран хаатта уонна онно саллааттар суруктара диэн кити кинигэҕэ кини оруобуна туоҕа баар эбит оччото оччоҕо оччолорго мин өйдүүрбүнэн бу туох диэн чэ Хатырык оскуолата ыччатыгар үөрэнээччилэргэ хоруйбут курдук өйдөөн хаалбытым онтуган буоллаҕына уопсайынан Саха сирин ыччатыгар диэн анаан суруйбут эбит аҕыйах туохтаах этим билигин баар билигин да баар ону туох-туохха Онно ити били ахтыы манна музейга туттарбыт ахтыыбар ол ис хоһоонун чуолкай өйдөөбөтөм ол кинигэни буламмын чуолкайдаатахпына, дьэ уопсайынан Саха сирин ыччатыгар диэн, ону өстөөҕү кыайарга уопсайынан үөрэхтээх, куттаҕа куттаһа суох киһи эрэ туохтуур диэн туохтаабыта баар эбит. Мин оччолорго өйдөбүлүн ис хоһоонун өйдүүрүн өйдөөбөтөҕүм да дьиҥинэн усулуобуйа кытаанах сэриилэһэргэ көмөлөһүҥ диэбит курдук өйдөөбүтүм. Онно ис хоһоонноох уруктар армияттан суруйар дьоннор суруктарыгар кэлэр этэ. Бэйэм бииргэ төрөөбүт убайым эмиэ армияҕа баран балай эрэ сэриилэһэн баран 44 сыллаахха сэттинньигэр бүтүн туһунан биллэриитэ кэнники 44 сыллаахха кэлбитэ. Мин оскуоланы бүтэрэ сылдьан. Итинник. Хаартыската баар буолла. Баар. Манна ол туохха турар дьону өрүү тэкини мин киһи буоларбар син сабыдыаллаабыт киһи Улахан охсууну Оннук. Бу мин уопсайынан Бу кини өлбөтө буоллар тыынна салгыы үөрэниэхпин да сөп этэ ордук. Ону кини өлөн хаалан да оҕонньордоох эмээхин бу кырдьаҕас саас саастаах үлэ үлэ сааһа уһун кырдьыбыт дьон инньэ гынан биирин үксүн мин үлэҕэ баран хааттым оччолорго сэттэ кылааста үөрэх син сөп курдук ойбото курдук көҥүл суруйар ааҕар син нууччалыы өссө син балларҕаһа кэпсэтэр, хокку оҕустук кэпсэтэр. Уонна да туох этим киһи эттэххэ грамотнай оҕус чэ холобурун фонетиканы, морфологияны синтаксиһи онон-манан улаханнык улахан туоҕа склонениелары иннэри сөпкө туохтаан Ол биллэр дьэ билигин даҕаны Онтон ол туохтуур этэ кэнники МТС-ка тырахтарыыс буолан сырыттахпына даҕаны оччолорго үөрэхтээх таҕайаҕа бэрт буоллаҕа дии суруксутунан Сэттэ кылаас үөрэхтээх суруксутунан туохтууллар наар атын мастерскойга нуорма суруйан Ким төһөнү үллээбитин нэрээт суруйаммын ол таабылларын ол күнү мүнүүтэтин чааһыгар таһааран чааһын хаччытыгар таһааран ордук нэрээт сабан хаста үллээтэрин сайынын буллаан ол дьиҥинэн комбайнҥа тракторга үлэлэтэриибин кыһынын буллаан дьэ ол ремонт ремень бириэмэтигэр дьэ ол техник нормировщик диэн дуоһунаска сылдьыбытым. Ити холкуоска холкуоска үлэлээбит түгэннэргиттэн Ити МТС-ка сылдьанта оччолорго да ыччат баарын баар, хомсомуоллар да бааллар. Инньэ гынан хомсомуол секретарь оҥороннор иҥнан онно туох эмиэ били туох диэххэ дылы МТС коллективыгар лидер кэриэтэ сылдьан тураҕын ыччакка. Онно бу Коля өссө аҕата Баһылай Баһылайыс эмиэ МТС-ка үлэлиир этэ. Инньэ гынан үрдээх кини комсомолец эмиэ үрдээх активист. Уонна кини оччолорго элбэх комсомолспут элбэх буолла. Онно ол маннааҕы Дьоннор Бүлүү чилиэттэрэ буолталаабыттара ким Никонов Баһылай Баһылайабыс, ити ол Поратов Баһылай Баһылайабыс уонна антах Бухгалтерияттан Бобровская диэн Оннук. уонна өссө өссө чуолкай өйдөөбөтүм. Ити арааһа Самморсова эмиэ кырдьык баар этэ быһыыта быйыл хайта араахтыы оҥорбутун туох бииргэ биэрбиттэр. Чуолкай өйдөөбөтүм. Ол гынан онно Туохтаан син биһи боевой листогу таһаарыыга ол Баһылай Баһылайыстааҕа хайыыбыт. Икки Баһылай Баһылайыс икки оччоҕо редколлегиялар үрдээх үчүгэйдик активнайдык үлэлээбиттэр. Оннук. Инньэ гынан ремеҥҥэ ким боругуллаабыты, ким техниката аанньа үлэлээбэтэҕи эйиэн кыратык боевой листокка таһааран иһин гынан туох да үрдээх үчүгэй. Оттон биһи буоллаҕына сайыҥҥы бириэмэҕэ ол тарҕаһан хаалабыт холкуостарга. Оттон кыһын мустубут кэммитигэр буоллаҕына ыччакка арааһынай. Оонньууну көрө уонна громкие читки диэн эбэһээтинэ нааҕыга диэн билигин ааттыыбыт. Оччолорго дьэти саҥа төлкө саҥа таххан тахха сатыыр кэмэ тайҕаҕа диэн таххыбыта. Самоотечественноска кытарга буолуо. Э онно кытта үгүһөттө иһинэн барара буолуо. Э то онно бастакытыгар онно туохтуур кыаҕын суох кэнники кулууп тутуллубута. Кулууп тутуллан онно кэнники өссө анаан кулууп үлэһиттэнэ хайыы сылдьыбыппыт. Өссө диэ. Баһылай Никитич Никитин диэн манна били туох кэрэспэдьиэнниир иһин киһи баар этэ. Ол кулууп тугун МТС-ка кулуупка эмиэ дириэктэрдии сылдьыбыта. Итирдик. Уонна Эдэр сылдьаммын комбайҥҥа бастааммын республика республиканскай сүлүөккэ кытта чиэскэ тиксибитим. Онно обкомол аатыттан грамота тиксибитэ. Онтон ол хаттак баччааҕынна баар буолуой суох. Уонна оччолорго аны туран биир Александр Лаврик диэн поэт киһи баар этэ. Билигин да баар дуу, өлбүтэ дуу. Ол киһи биир дружеский саас оҥорон турар. Ол биир сыл туохха комсомол сылдьан комбайҥҥа бастаабыппар ол тылы ол сүрдээх үчүгэй баҕайы эдэр хомуньууска таххыбыт Саҥа дьыллааҕы нүөмэригэр булуохтаах. 44 сыллаах сылга үүнүүтүгэр эбитэ дуу. Уонна оччолорго актыыбынай бөҕө буолла. Улахан дьиэҕэ-уокка хааттарбат буоллуҥ даҕаны ити. Билиҥҥи курдук сылайан, охтон утуйар мөккүөр суох. Эдэр саас буолла. Эдэр сааска то кыратык сынньана аһыы түстүҥ да телевизор. Тэтирдэр. Холкуоскун Тон ити холкуоска тиийэн билигин. Тети тоҕо диэтэххинэ саамай туох кэмим ол таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар кэмим ымтыы сибит. Онно сүрдээх били этэргэ хомоҕой баҕайытык ылан тугу эбии үөрэнэн туокары бүтэрбитим. Аны эбии эмиэ досаапка үөрэнэммин эбиэ үлэлии-үлэлии аны суоппар гэнэммин сэрбитим. Уонна фотографтаан диэн манна редакцияҕа бастаан өссө туох гыныах курдук гыммыттара сельхозинспекция сырыттахпына фото туох журналист курдук Мин курдук гына сырыттахтарына ты уже манна кэлэ хааллаҕым диэн массыынабын хаалларан баран Тэмээхиним буоллаҕына оччолорго сельхоз туохха кэлбитим кэргэнэр биэн сыллаахха кэргэннэрбэр кини сельхоз отделга машинисткалыыр этэ. Оттон кэнники Намҥа дьиэ туттубуппут инньэ гынан сууда төлүүр буолан аны эмээхиммин туохха редакцияҕа кэпсэтэн онно үлэлии киирэн хаатта. Ону машинисткалаан хас да машинисткалаабыта. Уонна мин бу омуһахха кэлбитим кэннэ хайдах уһулла сылдьарбыт табыллыы аайта инньэ гынан Намҥа дьиэлээх этибит. 5-6 сыллаах дьиэ туттан баран оттукпутугар үчүгэй баҕатык олорон 5-8 сыллаах аҕа ол дьиэттэн үнтү түһэн онтон биирин үксүн тэһииккээн бу дойдуну бу дойдубун булбутум. Оннук. Эбитирдик. Та холкуоска ити эппит курдук МТС техникатын холкуостарга биэриигэ инниттэн манна омуоттар улуу омуоттар походнай массыына ылбыттар этэ техническая мастерская диэн соһо илдьэр сварочнай агрегаттаах ол онон онно туохтуур үлэлэһэр уонна оччолортон хара үлэтин хайатын баҕарар сваркалыын да тугу даҕаны барытын син туох иннинэн эрэ Онно кэлэн маҥнайгы 60 сыллаахха кэлбитим уонна ол сыл дьэ эрэ үлэлээбитим тугуна ол походнай массыынабар. Ата 61-гэ буоллаҕына аны массыына перегонната ыыппыттара. Роман Петрович этэ. Маннааҕы бастакы холкуос састаабыгар да дьиҥинэн иэл-түөл бэйэм табаарыстарым да үлэлээбиттэрэ ити Бобутов Афанасий Иванович диэн агроном Номуо Бүөтүр Көстөкүнович буоллаҕына главный бухгалтер уонна Роман Петровиһым туох эмиэ хатырык бэйэтэ хатырык киһитэ аны ким Михаил Никитич.